Bjarnheiður Hallsdóttir er formaður samtaka fyrirtækja í ferðaþjónustu. Hún var stödd á Akureyri í gær og ég talaði þá við hana áhrif faraldursins á ferðaþjónustuna hérna á Íslandi. Bjarnheiður, ja, kórnuveru faraldurinn, ja, hefur nú aldeilis haft sín áhrif á þessa stóra atvinnugrein ferðaþjónustuna. Já, það óhætt að segja það. Þetta má eiginlega segja, þessi faraldur hafi eiginlega slegið ferðaþjónustuna í rót í einu höggi, svona með miðjan mars síðastliðin. Þú ert stödd núna á Akureyri en svona að öllu jöfnu þá ætlur nú ekki vera í frí. Nei, núna ætti ef allt var eðlilegt að vera mjög mikið að gera hjá mér, þannig að ég kemist ekki út af skrifstofunni klukkutíma á daginu sinni, þannig að þetta skrítið ástand fyrir mig og flesta sem að vinna í ferðaþjónustu núna. Hvað með ég ferða þjónustuna úti á landsbyggðunum? Er höggið einhvern veginn svona í öðruvísi heldur en á suðvesturhorninu? Fyrirtækin eru minni út á landi? Já, það gjör ólík rekstra staða á fyrirtækjum út á landsbyggðinni. Og það sem kannski hættulegast í þessu það ef að þetta sumar verður nú dettur nú dautt niður, hvað var erlenda ferðamenn varðar eins og stefni nú allt í, þá mega fyrirtæki út á landi og von á því að það verði bara mjög lítið að vera þangað til næsta sumar, sem sumar 2021. Reyndar nú verið að hvetja Íslendinga til þess að ferðast innanlands, þannig að það vonandi að það komi til með að bæta einhverstaðar eitthvað örlítið úr skák. Áttu vona því að landin taki við sér og verði við kallinu? Ég hugsa að landin taki við sér og ferðist. Ég held að það sé engin spurning, en það verði engir aðrir möguleikar, væntanlega ekki eins og staðan í dag. En það hins vegar spurning hvernig ferðahegðunin verður og kauphegðunin á Íslendingum. Íslendingar hafa hingað til ekki mikið verið að kaupa svona þessa dæmigerðu ferðaþjónustu sem að erlendi ferðamenn kaupa. Þannig að stóra spurningin svo hvort að það verði eitthvað breyting þar á þetta árið. Allir landshlutar vilja fá í að þá landanni til sín, en það verður væntanlega blessa veðrið sem að ræður för eins og svo oft áður. Já, er það ekki alltaf þannig hjá Íslendingum. Það minnst ólíklegt að það breytist eitthvað þetta árið. Hvað með formann samtaka ferðaþjónustunar? Ertu búin að skoða Ísland svona vel í gegnum tíðina? Ég hef skoðað Ísland eins vel og ég hef getað. Ég náttúrulega í þannig starfi að ég vinn mjög mikið á sumrin. Þannig að það hafa aðalega verið fótboltamóti á sonu mínu sem hafa stjórnaði hvert ég hef farið í gegnum tíðina og hvenar. En jú, ég myndi nú að segja það. Ég hef nú svona meðal Íslendingin skoðað landið nokkuð vel. Hvort er nú fallegra fyrir austan eða vestan? Það allstaðar jafn fallegt. Það allir landshlutar sem eiga sínar perlur og ég get ekki gert upp á milli landshlutan á Íslandi. En ert þú eitthvað svona farin að svona skoða landakortið og spá og spekulera og svona plana sumarið? Nei, ég get nú ekki sagt það. Ég búin að vera á kafi náttúrulega í þessum veirum málum í fleiri vikur, sérstaklega innan samtaka ferðaþjónustunar. En ég ætla nú svona að sjá hvernig málum þróast og hvort að það verður nú allt steindautt í sumar eða ekki áður en ég ákveð mig, en ég mun alveg örugglega ferðast innanlands og ég ekki búin að ákveða hvert ennþá. En þegar þú ert að hringja hringin hljóðið í fólki, er það svona í frekar dökkt útlit allstaðar? Já, ég held að með svara því bara með einu stóru jái. Það er allstaðar slæmt ástand og mikil óvissa sem er náttúrulega alltaf erfið í öllum rekstri. Þannig að menn svona vita í raunin ekki sitt rjúkandi ráð svona augnablikinu. En svona ég bara svona vanga velta þessi faraldur, hann svona fer á fullt skrið fljótlega eftir áramótin. Þetta er ekki svona góð tímasetning fyrir íslenska ferðaþjónustu. Nei, ef við höfum fengið að velja tíma þá hefðu sennilega valið eitthvað annan tíma. Af því að nú er allt háanna tíminn undir. En ef þetta hefði brotist út til dæmis í haust sem var, þá hefði þetta kannski litið aðeins öðris út, þannig að tímasetning veirunar, hún valdi ekki mjög góðan tíma fyrir okkur. En þú sem sé, ég hvetur landan til þess að ferðast innanlands? Já, algjörlega, ég vil ekki segja að þetta verði ferðasumar Íslendinga innanlands. Mikið að sjá og allstaðar eitthvað hægt að gera skemmtilegt sem fólk kannski veit ekki einu þannig ég hvet alla Íslendinga til að kynna sér hvað er í boði hjá ferðaþjónustu fyrirtækjum út um allt land og ég vissum að fólk verður hissa.